В імені Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi szósty nowaczkojo, lubi bracia, sotrobe kniezu, lubi ostatni. Po datumie je dżęca naredzie myslić na świętego Wałęsa. Wałęs je jeden diakon był, on je sobopatron naszej farskiej cyrkwy, na podobizna niego namaka so tu przydku w Wotarniszczu. Ona na niego dopomina. Dżęca mamy tun rianu przyleżność zromadnie dowierzyć w tutej Bożej mszy wszystkich szóstkich nowaczków, tomu przychodzi, któryż każdy na nas je czekał, a na każdą następną generację czeka, żebyśmy doszli zastupili, uprosimy się dżęs na Bożej mszy, żebyśmy wszystko to się przyswoić zamoli, co już trzeba, żebyśmy w żywieniu obstali. Gdyż na szóstkich nowaczków myślimy, to z dobą myślimy na tych, którzy wszystkie dzieło wykonują, na kubwaru o siebie, na was starszych, na tych, którzy wam pomagają. Co to, co już je trzebne, niech bodari, a niech wszystkich żonuje, którzy już pracu na sobie, żebyśmy wuknęli, żebyśmy rozwuczowali, żebyśmy w zgromadności rostli, każ my to czynimy, a zapracujemy jako wasada. Dowieruję so Bohu, prośmy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu, a wam myslo, ryczo, jednego, a dobre za mnie. Moja ulka. Toho dla proszę, zbożną stajną Knieżną Maryję, všich janželů a světů a vás všetkých modlite se za mě ke knězi našemu Bohu. Smysl nad nami všehomocný a miłościwy Božo a spušťujte nám rychy do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu w wyżynach.
Modlmy so. Wszechmocny wieczny Bożo, Tybie smimy wódca mianować, wódospał naszych utrobach dzieszczowskiego ducha dzieci Bożich, zosmieli dostać slubene dziedzictwo. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Słyszymy czytanie z Knihy Mądrości. Noc wyswobodzenia bu naszym wódcam prede przypowiedziena, zo bychu wieszcze wiedział, jakie przysaze wieria, dobre mysle byli. Tuż oczekuwaše twój lud umożenie sprawnych a załubu nieprzyjacielów. Przeto z czym se sowiecił na przeciwnikach, z tym se też nas, powołanych, osławił. Przeto skradzu przynoszuachu świeci synojo ubiernych rodzicielów swoje opory. Jednomyslnie zawiązachu so na Boży zakon, zo chcedza dobre, a złe jednak mie sobu znieść. A započachu hižo spiewać chwalospiewy wódców. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie słyszymy z lista Hebrejam. Bracia a sotry, wiera je przesvědčenia o tym, coś oczekujemy. Przesvědčenie o wiecach, których jeszcze nie widzimy. Z niej są so nasi wódcowie obsvědčili. Z wieru posłuchny Abraham namówiony, żeby wyjść do kraja, który śmieje so odkazać, dostać. A poda so napuć, ani nie wiedział, dokąd dojdzie. Wiery w bydlesie wun kaž cudźmik w slúbenym kraju, a przebywaše w stanach z Izaakom a Jakubom, dziedzicielomaj toho slúbenia. Czakajše menujše na miestno z mocnym zakładami,
kotrož twarz a stworiteľ je Boh. Przez wieru dosta też niepodna Zara moc podjęcia, choć kuli by we wyższych latach, dokeż tomu wierješe, kiż by je to slubił. Dodla też wundzichu z jednego, a to skoro umretego, muža neličomne potomnice, kaj šviežde na nebiu a piesk na morskim brioze. Slyšeli sme slovo Bože. Keď buďte a buďte přihotovaní, przetoj Syn Człowieka przyjdzie w godzinie, kotry so jeho nienadzicie. Dnes buď z vámi. Słowa światosczynia po Lukaszu. We wonym czasu rzeczy Jezus swoim uczomnikam, wasze biedra niech są opasane, a świece zaswieczone we waszymaj rukomaj. Ale buďte podobni ľuďom, kiž čakaja na svojho knieza, a co skvása vročí, zobychu jemu lidom otevřeli, když přijde a zakvapa. Zbožníci služovnice, kotrež kniez přiše či otučených najde. Záverno prajú vám, zo so opasa, him so zesledať dá a zo bude him kodžo od jednoho k druhému poslužovať. A přindeli by druhej abo cejče nocnej stráži a najde ich tajkých, to sú zbožní. To pak wieszcze. Gdyby hospodar wiedział, kotre godziny przyjdzie paduch, zawieście by strażował, a nie by swój dom podkopać dał. Tak budźcie też wygotowi, doky Syn Człowieka przyjdzie w godzinie, by kotreż se jeho nie nadziejecie. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sestry w kniezu, lubi osadni. Czas prózdnin tun je net nima. Czyż chcą, a mógł, je się uleczał, a dosos rybał nowe zaciszcze. Można też stano się żywienie jednego lubić dał. Niekotre szkuli myśli zawieszcze jeszcze rady na rane dożywienia. Można so przeje się potajnie ten czas rocza, koto się dożywił. Słyszeliśmy z Ewangelia, wasze biedra niech są opasane, a świece zaswieczone we waszym rukomaj. To są Jezusowe słowa, któreż nas nie chce tak rec na tutun wokomik fokusiruje. Nam dowiadomia słowa, nitko je ten prawy czas, nitko je to, co się naredze za tebe, żeby ty na to se nastają. Wszyscy widzimy jasnie, nowy łatrzysk chce się nam przedrzeć, jeszcze nie wiemy, co będzie. Ta sytuacja tych, którzy doszli pondu, sytuacja tych, którzy szulere witają, to jest sytuacja was starszych, na końcu też nas osadnych wszystkich, dokiż nikak zapoczyna so za wszystkich nowy łatrzysk. Za ten nowy łatrzysk trebaż stajnie
jeden zakład, jeden meritko, jedne usmierzenie. Z lista Hebrejam sme słyszeli, wiara je przesvedčenie o tym, što oczekujemy, przesvedčenie o wiecach, których jeszcze nie widzimy. W Starym Zakoniu je dżens minia bole prezentowana nam jedna odmowa na to, štož se stano prašamy, ladajo na vieru. Tam so nam Abraham dovedomevowa. Abraham je so napuč podał do kraja, kotryż jeszcze nie znaješe, wo kotrymž pak vidješe, zo chce Bóg jemu runy tutun za obsedstvo dać, jemu a jeho následnym generacjam, a Bóg też tak jedna. To my wiemy. Sara hraje też jedną rolu. Abrahamowa żona. Ona je svoju viriła, kotryż so je praj, hacz również miachu ludzo to, štož so jej připowie, za zcela niemożne. Je staro bydla. W cyrkwenskiej stawie znarabie stajne na so ludzi, kotrzy su prajili ladajo na Abrahama, na Saru, tajku viru, kajž onaj, tum bych też rady miał. Gdyż łupszo, da se tych pismo ladamy, zwieścimy, Abraham a Sara nie staj schon czas w obstajnie krótsze wierywoj. Abraham je husto dwielował. Niekotre szkuli jeho czyn a rozsud w żywieniu by samo nekak kšiwy, możemy rzec. A jony je on samo cyle kroble żał. On je swoją żonę udał jako swoją sotru, dokiż by so je pozdatnie niepłodność heimbował. A ty Sara nie dom wiriła, što se je praj, ona je so smiała. A tola ona je přiuzała, što je Bóg nad niej ve smilnosti zčinil. Tež ci, kotrzy so se tym pismem nam jako przykłady prezentuja, maja nekak swoje czmowe kuty, różki, a to pokaza nam tež w tym, su oni nam przykład, dokiż oni nie ostanu w tym, štož ich od Boha odwobrocza, ale stajnie su kmanie so přiwobročić Bohu. Tež oni dybia wuknyć wiru, a to schon czas swojego żywienia. Wuknienie a rozčenie wybere słusza k żywieniu, do temu procesie słusza też krizy. Tež to wiemy z znázorneniu. Wiezo nowe spočatki słusza k tomu. A k tomu słusza poda, na kotry wszystko może zramić. Krótsze stać wybere nie reka, zo se nie hýbaš, zo nigdy nie trebaš znova se usmierzyć. Uwe krótsze wybere stać reka, ja smiem Bohu doverić, runie tak, kaž mam doveru, za ta poda, na kotre steju, mnie se. Štož krótsze steji, tun wie, tež, když junu tute kolije opuščiš, na neznate se zvážić, nie budete to porazić. Dokiż ten fundament, z którego wukadziesz, tu nie jasne przyprajenie, jasna podpiera. Nam dosaha, co chcemy prajić, co tam tak je. A runie toho dla sme dżakoni, za Jezusowe słowa, które nam praji, wasze bedra niech są opasane, a świece zaswieczone w rukomaj. My so nastahimy na to nowe, witamy, a sme zwolni by přiuzać, wybere próbować. Za to, što jež w przychodzie nie tylko na tych szulskich nowaczków czeka, za to chcą ich nie tylko rady pożonować, to dla proszę, żeby wszyscy szulscy nowaczkojo przyszli sem hore, przed wota, tu so ze mną nastupili. Jen skoczek dalej wasze, cyle wysoko. Tak, so dużo was widzą, i wy możecie przed łotorem zastupić. Cały ring, i zapocznie pryni, powiem haczyle. A niech zastupcie tak, so jem przy drugim stej. Tak, ja, a ja z czym tylko jako pryniec szczyrowace, dokiż chcemy wiezo wszystkie sobie podpierać, też modlitwę, kociż maja, na szóstka nowaczka,
Chcę tylko jenoś od was wiedzieć wasze przedmieno, a potem ten wies, albo te miejsce, w którym się bydlicie. Ty chcesz zapocząć, ty mi prajesz twoje przedmieno, a gdzie ty bydlisz? Ja sam Jonas Richter, a bydlim w Uszczu. Ja sam Szymon Rubel, a bydlu w Bančicach. Ja sam Wanda Mörtinec, a bydlu w Prawocicach. Ja sam Mati Bulk, a bydlim w Oklepcach. Ja sam Lubina ze Skoza. Ja sam Lubina ze Skozacach. Ja sam Jeremias Hermann, a bydlu w Krušticach. Ja sam Marta Langec, a bydlim w Prawocicach. Ja sam Leonie Justec, a bydlu w Jasens. Ja sam Tabea Brezanec, a bydlu w Śmiekvicach. Ja sam Mateo Paška, a bydlim w Krušticach. Ja sam Johanna Beutemillerec, a bydlim w Krušticach. Ja sam Hanka Popelica, a bydlu w Jasens. Ja sam Michał, a bydlim w Krušticach. Ja sam Herta Czarnakec, a bydlu w Krušticach. Ja sam Ida Maria, a bydlu w Wudworiu. Ja sam Sofia Wetzlichec, a bydlu w Wudworiu. Ja rekam Ludwig Zarodnik, a bydlu w Krušticach. Ja rekam Lorenz, a bydlu w Prawocicach. Ja sam Dorothea Wenderotec, a bydlu w Krušticach. Ja sam Hanka Klimanec, a bydlu w Prawocicach. Ja sam Klara Paške, bydlim w Wudrowiu. Super, jeszcze nam się wasze miano prajili, a też ten wies, byśmy weseli, że stelko wszelkich dzielów naszej osady będziecie leca do szule. My przyjemy wam Boże żonowanie, wiele wesela a radość, a żeby so wam a wszystkim waszym kuberam radziło, zromadnie, gdyż to jara rianoho nowego natwarić, a żebyście za wiele lat potem nešto jako swoje dzieło mieli, bo czymście wo nauknęli, to jest za mnie woprawdzie uznamienne a i na radość za żywienie. Chcę was pożenować. Czego mocna a miłość Ciebie Bożo, Ty darujesz nam do żywienia wszystko, co trzebamy. Ty nam na stronę stajesz ludzi, którzy nas podpierują, to są nasi starsi, nasi kubwario, to są przywózni, przyjaciele znaczy. Přejemy a prosimy, żeby Ty wszystkich silnił. Te dzieci, które są na pucz nastają, dają nowy odrysk żywienia, wszystkich tych, którzy są ich dotal przewodzili a kubwali. Tak żonuj ich, wiecie po puczach, które k Tobie wiedą, a siln przez nich też naszą osadu. O to prosimy przez Chrystusa, naszego knieza. Niech was pokrypił ze świeczenie wodu. Niech was żonuje, że mocna miłość Ciebie Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Niech ta świeczena woda so na was pokrypi, żebyście wodere wszystko to zmistrowali, coś na was czeka. Zapłać Bóg, że tak zmusite boli, niech pomału da se rocza waszym starszym do wałki. My stajemy krótce na fundamentach naszej wiary, ju nietkole uznajemy zromadnie. Staniemy. Wieruj do Boha, Wódca. Jezusa, što je sa Tebi dovjerja, je umožene. Tebi namakame radost a živenje.
Słysz nasze prosto. Ši nas zwolnivých, so bychme druhých zesenili a k Tebi viedli. Pozběhuj sprucných a svábych, so bychu do Tebie věrili a Tebi dověřili. Přesvědč těch, kteří so na Tebi a Tvojej církvi pohoršuja, so můžeš Ty jim huně to dać, za čím špytaja. Zese našu věru, so se nám ve všech časach blízký a nám moce dáváš. Knieże, Ty se z Otca wyjszł, żeby nam wieczne żywienie dał. Daj nam spoznać bogactwo, które se nam przygotował, ki se żywa a kralujesz w wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby su mój awasz łopor spodobał Bohu Wszechmocnemu Wódcy. Knieże Bożo, dary Twojej cyrkwy niech Tebie zjednaja przyjmie. Ty se miłościwie spościł, zosmiemy Ci je przynieść. Tak sposztysz, zo k naszemu spomożeniu przyjdą do potaństwa, które świecimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z Wami. Pozbędę utroby. Dziękujmy so Kniezi naszemu Bohu. Dziękujemy so Ci, Bożo, przetoś Ty se nas stworzył, zobychmy za Tebie, a jeden za druhého żywi byli. Możemy mnie sobą ryczeć, zromadne dzieła czas świecić, z toho so my radujemy, za to so Ci dziękujemy, Wódce. Romadże ze wszystkimi, kociż do Tebie wieria, romadże ze światymi a angelemi sławimy Cię a wołamy.
Haj, Ty si sviatu, Wulky Božo, a se všetkým ľuďom napřečo dobre. Ďakujeme so Ti za to. Vo sebe ďakujeme so Ti za Jezusa Kristusa. On je k nám přišel, dokud sú sa ľuďo o Tebe dělili a my sobu sa nesu rozumili. On je nám otvoril oči a uši, so bychom vedeli, Ty si náš vůdc a my všetci my sobu bratia a sotry. On je nás ved, nitko tu za jedne blidom, so bychom činili, što ještě on činil. Tohodla sme chleb a víno přihotovali a prosíme Čevočce, posvětujte dáraj, so byste nám dovoj, čivo a krej Jezusa Kristusa. Jezus byše večer do svojej smrče ze svojimi učomnikami romadže, so by s nimi jutronu hostčinu svědčil. On je vzal chleb, je so Ti ďakoval vočce, jak Te prozvomal, on svojim učomnikam dal a praju, zmiče a jistče šice od toho, to je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Potom je vzal keluch s vínom, je so Ti ďakoval, je keluch svojim učomnikam podal a praju, zmiče a piče šice z něho, to je keluch nového a věčného zákonia. Moja krej, kotraž bude za vás a za mnohých přelata k vodavaniu rychu. Potom praj, činče to, na mě vzpomínajú. To je potajnstvo víry. Sme tu zhromaždení vočce a myslíme džakovne na všetko, što ešte Jezus za nás činil. Tutem opore, kotrež je nám doveril, svedčíme jeho smrť a jeho zrova stanenie. Ty se jeho opor přivzal, přijmite što, štož my Ti přinašamy. Hosanna, če chválíme, Hosanna Božo náš. Hosanna, če chválíme, Hosanna Božo náš. Jezus je svoje živenie za nás dal, on je z mŕtvych stanul, je mez nami živý. Hosanna, přechválíme, Hosanna Božo náš. Na koncu časowym přinžebe krásnosti. Potom nebude hižo nuzy a nikto nebude treba čpakać a nebude zrudne. Hosanna, přechválíme, Hosanna Božo náš. Vočce, Ty se nás na tuto hostinu přeprosil. Duchu Světém zhromaždení dostaneme čivo a krej Jezusa. Daj nám moc, so bychom byli tak živí, so se Tebe ľubíme. Daj, so my sobu dere rozumíme a druhých rádi zveselíme. Hromadže s našim pamšom Leom, našim biskupom Heinrichom, če prosíme, nech sme junu ze všetkými, kociž do Tebe vieria na všetco podľa Tebe doma. Nech se Svete Mariju a ze všemi sviatými Tebe bez konca chválu spievame.
Tak prosimy przez Chrystusa, naszego Knieza. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą Wszechomocny Wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Przywódcy nasi przeproszują wszystkich nowaczków, żeby z nowakiem nie przyszli, a tu raz czynimy kruh wokół ołtarza. Pójdźcie aż do przedka i wytknijmy kruh wokół ołtarza z tym. Niektórzy by też wodę pokazać. O, tak, super. To tak, rozdzieli, że niektórzy obchodzą kruh nastanie. Niektórzy trzeba na tym bok przyjść. A niektórzy stupimy tak nasze ruce, roznosu, a tak są ma każdy rum na swoje ruce. Ojcze nasz, i Dzierżycie wasze ruce takie szeroko jak ja. Umoż nas, knieżowaty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto Twoje królestwo, a moc, a kasność na wieki. Amen. Nyt этому spytamy tu kruh zacząć wokół ołtarza. Porane romacie hicz, to porane kruh nastanie. Tak, ja, super. Das wird kruh tworzenie jest przy Jezusu. Od Niego przyjmujemy, że jest za żywienie trebamy, a on nas napomina, żebyśmy tak jednali jak on, to dla prawie nam, że niech pokoj knieży między nami. A my się przyjemy, pokoj knieza był stajnie z wami. Niech weźcie rocze do ławki, a prajcie tam pokoj z tobą.
Leče jenjo Bože, kotrež zebiera rychy sveta. Štož chce ke mi służyć, nasleduj mnie. A gdzie jestem ja, będzie też mój służonik, prawi kniez.
Modlimy so. Złużywanie Twoich potaństwo, Knieże, ukowaj nas, a skrucz nas we świetle Twojej prawdy. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęcy mozewieniam. Nyż poje dżęca we dwimaj. Różoc tu we Kroszczycach modli so szydnie, wasnacz hodzin sicci. We klosztre je różoc niedzielu dwimaj, wutoru wasnacz siceci, niedzielu sredu rano we 8, a piatk 19 hodzin. We Worklecach wutoru 19 hodzin, a czwartk 17 hodzin siceci. Doma obstarania su wutoru we Hornim Hajnku, do południa a popołudniu we Jawory a Miłocicach. Kemše we Worklecach su czwartk 18 hodzin. Kemše k zahajnu šulského leta, tu ve Kroščicach jutce ponželu rano ve 8, ve Worklecach jutce ponželu 9 hodin sicci. Worklečansce nech se prošu vasadnik sobu přinesu. Ve kloštre su kemše wutoru rano ve 8. Přizebena za prinovoprojensku wučbu přijímuja su ve farskim byrove, a to hišče hadžo 14.8. Formular na den du starší na vasadni homepage. Prinovoprojenská wučba odmieje so takle, ve kloštre na wutorach stajne 14 hodin siceci, jeden tydzień ve serbskiej, jeden tydzień ve nimskiej reči. První termín je 19.8. za serbsku skupinu a 26.8. za nimsku skupinu. Ve Kroščicach bude to tydzień z sredu od 14 hodin, první termín tu je 22. oktobra, tydzień. We Łotrowie bude to na piatkach dwutydziensce, 16.45, na fare tam. Seniory we kloštre zetkaja so sredu spočatku rano we 8 z Różocom. Piatk je wysoki swiedzień Świętej Marii do Nebiezacza, kemše su we kloštre do ponawe 9 konwentne, we Różeńcze 9 hodin serbskie, a we Kroščicach 19 hodin wieczor serbskie reči. Zapłać było prajmy za šćevace dary, za cyrkwinske dawki junu 50 a junu 100 euro, za kwitki junu 100 euro, za cyrky junu 50 euro. Dżen za tydzień je zbierka za wasadu postajena. We kloštre je dżen za tydzień kloštorski a swojbny swiedzień, kemše su tam 7 hodin sicci ve serbskiej reči, 10 hodin sicci svedči kemše generalny vikar biskop za Zorec Markus Kurzweil. Ekumenické nyšpo je 17 hodin sicci ze žonovanjem zelu ve kloštorskej zárodže. Wutrome so přeprošuje na dekanatny dzień dorożanta, tu nie 28, spočatke z ustajenom najsvětšíšeho 15 hodin, zakončaco serbsko-nemské kemše su tam 18 hodin. Ministranča maja 38 kopańcu ve Piskecach. Přizove na ministrantu a pomocnikov su hažo 8 pola ministranských návodů možné. Připovedania. Sakrament toho manželstva chcete si by zaudać, prosite vírivých o modlitvu, připovedataj so 3 raz, Nitinle Okoze z Drežďan a Alena Šolčic z Pančic Kukova. Jeho vírovanie je sobotu ve Smochčicach. Druhý raz Dominiko Grun a Manja Richterec vobaj z Kroščic. První raz Björn Berger z Bukovca a Julia Schneiderec z Pančic Kukova. 8.8. zemre ve starobe 90 let Mirčin Cyš ze Smečkec. Pačo pustého večera za něho je ponželu a wutoru 16 do 18 hodin ve Smečkecach. Kovanie a requiem je sredu 15 hodin ve Smečkecach. Kněz nech daj zemrete mu věčný odpočink. Nech odpočuje Božím pokojom. Wam všim zapłać Bóg, to zromadne bacza. Przyjął wam rany odpoczynk, na dzisiejszej niedzieli, byli rany zetkaniu, zawieszcze jeszcze budu. Uprośmy się Boże żonowanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonujesz, mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.
Ja jestem trudem słyszał, z tym zabułam intencje prajć, te są wam rady jeszcze mianować, a potom ministranča niech się przyndu po nowy plan do zakrystie, po takim intencje nie. Kemše su punđelo rano, 8, k Anđelam Pistonam, Božam šaje skazana z pravočic. Utro rano za živih a zemretih su bo bulankec a brojorec. Piatk večer k Anđelam Pistonam. Sobotu přednedželske za zemretih Mariju a Franca Relka z Kroščic. Džen zatydžen rano ve 7 za zemretih Jana Lečbora z Lena, dopona za Wasadu. Na pojednačích za zemretih Joachima Zyndu z Worklec k prinoletnemu opomnieniu. Tak daleko. Chwalny jest Chrystus.